warahmatullahi wabarakatuh. Meneladani akhlak Rasulullah. Iya, Bang. Insya Allah sekitar bulan 11 awal. Belum. Mau maulid, maulid di Pattiro. Iya, NU, NU Bone. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Selamat datang yaitu kegiatan keagamaan yaitu Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kenapa? Lamnya. Saudara-saudara sekalian, orang tua kami yang saya hormati, yang hadir pada siang hari ini untuk mengikuti acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baiklah, harapan kami, saya mohon dukungan orang tua kami di Desa Menaje membantu kami agar masalah ini bisa selesai. Berikutnya yang saya sampaikan, terima kasih atas kedatangan sekalian. Saya mohon maaf jika dalam pelaksanaan acara maulid ini ada sesuatu yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, saya ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Demikianlah penyampaian kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa ini. Pernah jemput ini? Iya. Nah, sama dengan yang ada di Bone. Sibayana aga, iya sana Pak Amrul Amri. Oke. Pak Bupati Masjid Songkoreja. Ada lagi namanya Masjid Istiqlal. Terakhir itu sebagai Masjid Monumental Pasangan di Pasar Ambo Dalle, barulah Masjid Makassar. Tapi ada di Pasar Ambo Dalle, di Pasar Lama. Alhamdulillah selesai juga dananya. Diperkirakan dananya itu lebih dari 3 miliar. Luar biasa. Selesai juga dalam waktu tidak sebentar. Dan itu termasuk juga ikonnya Bone. Jadi, jangan mesti ragu pengalaman saya itu kalau masjid itu harus selesai. Intinna iya mulu'e, denre rodo naseng protokol e, tibalah kita pada inti acara, yaitu hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lise'na mulu'e, hikmah bil mau'izatil hasanah. Pesan-pesan yang baik dalam, naengka ko lalenna Korangnge. Namakkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima kitaballahu wa sunnata rasul." Utettangekku, tarongekku dua laleng. Selama engka ko makkatenni koro dua urusan, dua laleng, de mupusa. Itegenaro kitabullah, kitaballah wa sunnata rasul. Kitta'na Puang Allah Ta'ala, nengka parentana Puang Allah Ta'ala ye. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal. Sekarang ini kita sementara bermauizah al hasanah. Iyana di sana. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi pekogani pale. Ya. Yang kedua, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Narekko prinsipta iya manenna de nengka napigau Nabitta bid'ah maneng, utanaiki dolo Ibu. Tabe Ibu. Biasa to narekko melo nicappu puasae, mappassu sekke ni di, aga dipake mappassu sekke? Ah? Ware sibawa dui. Coba se, akkutanaki se, panrita lettu cappa'na lino. Namo makkutanaki ku panrita lettu cappa'na lino. Depa gaga panrita runtu makkeda Nabitta massidekka, ware'na pake siba dui. Aga pale bawang, karoma na gandong. Kogani pale idi bid'ana to dipigau ero. Pa ware dipessu. Biasa ki mengaji, Bu? Biasa ki mengaji? Aga dibaca? Akorang. Iya. Iyaro Nabitta pura ga baca Korang? De? Pak, dega Korang wettunna Nabitta? Dega Korang. Aga pale? Aya'-aya' mi, iya engka taruki ko di palafaka romae, di lempeng anggoa, di bebatuan. Tapi itu pun degaga barisina, degaga tetti'na. Na idi makkokkoe, jangankan dibaca, makkatenninni Akorang, itu bid'ah. Nasaba Nabitta de nengka nateteng Akorang. Apalagi narekko dibaca memenni, bid'ah to, nasaba Akorang dibaca, Nabitta de nengka nabaca. Apalagi narekko engka memang barisi'na, Nabitta de nengka nabaca ko aya' engka barisi'na. Lebih-lebih pi engka kotona tetti'na, degaga nengka nabaca Nabitta Akorang engka tetti'na. Manrasani makkokkoe. Magajini, bah, itu sudah bid'ah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala